Дойду президенті Владимир Путин әбеске кәмхағана бұлғычылақтық тұттарар гәдденер ГТО нормативтарын сөргітер тұғынан жағала 2014 сыл қолын тұтар сүрбет өрдіс күнігер тақсыбыда. Бейгі республика бұтығар ГТО нормативтарын тұттары аң маңнай қотығылу ұстартан сағаламыда. Онтан бұл ғымыйын 15 күніттен сүрбе бейгер дері білдірілі біт ГТО-ны тұттарар декада чәрчетінен өйә білілі осколаларын өрнәтшілер әме бәйлерін қақтарын тұрғыталылар. Бу быйылгаттан сагалан индикетин булгучулах болуктах үйренәтчилерге элбах кыга беректах ГТО нормативтарын туттарар ирдебил. Осколаларга састырынан көрөн 114 ступендерге рахсан бәһестен 9 класс кадылы үйренер оголорга наныtылынна. Михаил Алексеев атын сүгер республиканский гимназия бундине ГТО нормативтаргар кирер 5 көрүнгү физкультура рогар туппута. Онтон бүгүн туттарыды түмүктүр уун дистанцияга сүйрүү көрүнгүн үйренәтчилерге нан үйрүләх терәһин серинен терийде. Оскола саналтата бу үйрүләг онна ипетерестәк түгәнгә үйренәтчеләре өйүр сыллах терәһенгә кыйы хеттон сылыгаранан бит марафонга Россия чемпионкатын үрдүк атын сүкбит Сардана Трофимованы онда кини тренерин Саха Республикатын өтөләк тренерин Геннадий Николаевын старт билдерелләргә көрдөспүттәре үйренәтчеләр үрдүк көрдөрүн ситәһәлләргә санааларын өрөкөдөхтә. Кинмен киндер көрдүк хагалабытым. Балар кырдык жаман хүйрүгөлөр менден токой хоога бастыгы көрөктө бәһис класска болбутум онда осенний кросс керемин көрөктө мен басташ бүтүн бәм сойбутум онтон хагалан хүйрүгөлөрмөн жартынамын Геннадий Алексеевич булбута кини хажартан бутум онтон спорт школа кирен дашы халкы жартынам болбутум бул гто кирбизе чүй курдук махна бар таватыргын обязательно курдук амеданы она голар бәйләрнең результаттарын кәтиләргә яхал быел хүрәхтәре яханнар алтыннан кәлехтәре там алтыннан кәлехтәре әһил жартыннан бараннар эме кәтән көрәхтәрдә һәбилләрин алына ин алыснадлах дигәннән бу нене үйренәтчеләр ГТО туттарырга дир атын көрүңдәргә үчүгә көрдөрүләре сетиһен оскола төрдөн бирһәнен кәреңә кыһыл көмөсне чөккә петтир көрдөрүләм битәм. Onun физкультура чуталлара оголор бу сүйрүү көрүңардаганы тахамнарын ыктыктара сууга денеринеллер. Тахин ари эппеттерлер бит олар бит. Бу индер болбут түмүктеринен золотой туакка почти төрдөн бирген ого курдук туттарды. Тан хамы гарган көрүм бу сүйрүү болар. Хебилинги көрүнгөн колор кара класстар сүйрөн келбеттерге холодой туакка бир дага кыз сүйрөн келбете. Онотон зачет болду. Барта сереброа сүйрөн келдилер. Үксүлөрө. Себеске буласагына жүгөй көрдүрүләр зачоктарынан нагарадылы муҗоннар улахан дытыкта булга сылжаллара. Onun индикетин дойду салалтата оголор сетихилерин бихирән араз белелери зачоктары туттарары боллар. Оголор көрдүрүләрен үрдәтергә турналарга жолур болу эте. Аны ымыйын сүрбәсәттә күнүгәр улуска ГТО нормативтарын улахан жонга тутуу буланнар. Татьяна Потапова, Владимир Адамов, Саха телевидениете, Үйһә бүлүү.